Bokajan along Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum aphan beha bepar keklem arat atum katengkhengdun. Pini Phre achiklo niphai 27 arni Bokajan Police Station keparlo Sukhanjan along Taxation Department Karbi Anglong Autonomous Council atum kulat along beha bepar keklem atum kechoklim trading license alo doma avema lapen ke trading license do-et nangji pu kethan kepachini asai kecheklem bom ahut inut banghini otlangno kulat ahemphu lapen ke ane kachepathe atum pharo pharo amonit pangrumsi rat atum aning pung meme alam kaihui kethan pen taxation asaikhi atum rat aphan ahok alam pachini longle ako rat pathorpaksi on duty officer atum aphan ingchen arlong pen tengkhengdunsi ahing tangrak pen areng akuk pasodun. Bangso apor ahut Bokajan Rongkangthir Ramekar Mohen Tokbi pu abangphu chetongdun loksi amethang apran chiturut pen officer atum aphan apran jok nangji pu kematha pen ko-an ma areng akuk keso nangji alar alangli inutsi charsi nanglo. Alangliphan rot ingchin abeng pen penang an theng pen alangliphu along jasemet kethur pen alangliphan sisa patongdaksi ari munpo along rot abeng pen ketheng ajok roi nangset anlo pusi alangli pen chethanpon. Langdam me on duty officer atum kopi konat lapen koson pensi areng kepasodun ma labangke isi manghu meme ang ang asonsi thekpon longlo. Lapen non kevangji arni laso pen le langdam pulo tangte ansose kaphere memeji angringsi dokok asonlo. Bangso alam pen ajok kevangji arni sitame suluk sodak kavedetji aphan Karbi Lo Charli Asong lapen kaprek kaprek hamphang asong atum ta katengkhengdun vek atum aphan nep nangji pusi sodak pen kehang padopon. Bokajan pen Budeswar Teron lapen Herok Hanse report, News 7 North East. Pini jasemet Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department pen alanglitum methang asai chiklem vangbom ahut Sukhanjan Market along alanglitum labangso trade license aputhak alanglitum kahumri bom ahut pini alanglitum aphan areng ahu kapaso lason ado. Si laso along nelitum angbong along abang nelitum sitame labangso alam karjulong pen nelitum nangpaledunlo. Laso nelitum nangpaledun ahut abangke elong hardware adokan alongsi nelitum ta dodunlo, haladak Taxation Department alanglitum sitame dolo laso along. Sitame haladak abangke lapuson alam klangkle je pine chethengdunji ajaji pu abangke menmen abangke hadak abangke lason ke klangklebom pusi nelitum ta mathalo. Aphi jong abangke nelitum abang ako arju thulonglo lo je Sukhanjan along alanglitum gari humni lapu Lukhian pen lapu nanghumri bom vangbom amat la Durga Mondir along abang khangchek ma la gari humni along kedo. La Taxation Department along keklem asaiphu atum aphan areng ahu paso lapuson adokok. Lasi laso aputhak abang nelitum Karbi Lo Charli Asong pen condemn lo. Lasi labangso along a-leader mate kejapon abangphu lake Bijoy Singh. Alangli henlo main leader labangso, pini labangso pachebhong idut alam kevan abangke alangli henlo ka-organize abang. Laso along kadokave bangpho lapen others atum do. Si alanglitum aphan law and order lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sodak akangsai pinangji. Ladak along neli choningri pon nangtur Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangli sitame bangso aputhak ardi en nangji. Lason athaksi Bokajan LAC angkang ilitum chinghon MLA Doctor Numal Momin, Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly, alangli sitame bangso aputhak ardi en nangji. Athe alanglitum methang asai chiklem bom ahut lapuson pacheplang longlo abangke lake isi manghu meme asonsi dolo. Lasi laso along ako mohet jong kachepho along pu ako ilitum akorte Mohen Tokbi. Alangli abangke Diphu kedamji pu nang-ebar ma la taxation along keklem achokamar atum akorte atum aphan ketheng kechok lapuson ketheng longlok ajok alangli tame suntuk pen lason kali pu kepudun ma alangli aphan tha ketheng kechok lapuson dokoklo. Lasi laso aputhak abangke nelitum ahin pen choningrilo je ladak Bokajan thana along OC in charge alangliphan sitame choningrilo, prapjin pen lahai culprit atum aphan kangsai padopon nangji lapen prapjin pen hem kangsam along kethapon lapji aphansi nelitum ahin pen choningri pon padikrimlo. Tangte Bijoy Singh pu abangphu alangli kopi asai si klembom ba? Bijoy Singh pu abangphu kedamtang apor pen sitame alangli penang an mafia akam keklem do, supari along sitame involvement do. Lason thaksi non sitame alangli keklembom ke lake methang ahem along kulat do, hardware dukan do. Lasi laso kulat sitame Karbi Anglong Autonomous Council authority atum aphan choningrilo je prapjin pen labangso kulat abangke seal check ni lapen alangliphan trade license abangke akai arjon si alanglitum aphan abangke issue pipedet ni pusi nelitum ahin pen choningri padoponlo. Tangte Bijoy Singh ke inut gunda mate batai batai lo jail kedam pu laso aputhak ko-an ahok lo nangtum ahin pen? Laso alam abang ahok lo je nelitum kethekdun long ateng ke alangli ke kachikrong ke inut businessman pulo sitame somonit gundagiri si klem. Lapuson keklem abangke je Sukhanjan Bokajan arat atum aphan choningrilo, lake khei alam pu dali, lake isi department atum aphan si isi challenge lo. Lason pulote ilitum kevangjilang abangke labangke ilitum environment abang hinodakji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council under along kedo-an abangke trade license pu abangke lake council pen a-rules regulation dokok tangdetpo, labangke kadokave tame ingsamjin pen cheselamdun nangji. Aron ateng do putangte. La-an avelo nelitum pen jong. Jongsi alanglitum aphan prapjin pen nepponpedet pute nanglitum pi chesong dingponji? Jongsi lahai culprit atum pini labangso kachitheng kachichok along kedo culprit atum aphan prapjin pen kenep kangnang ave pulote ilitum further step abangke ilitum ansose chesong pangtangponlang pusi nelitum abang jongponlo. Alam abangke neli diphu damji pusi hem pen abang thik 9:30, 10 along lo, Sukhanjan along ekdom 700, 800 ne amonit do chipenglo. Anke Karbi Anglong Autonomous Council pen kevang inspector tax atum abang pipho ne do gari hum pulero kelok. Anke dak atum ekdom inut amonit do Bijoy Singh pu do. Bela instigate kurilo, anke kado abangke chokno thengno ekdom pathinoi pusonsi pini arjulong masi neli gari park kurikoklo. Park kuri amat latum aphan pini anyhow se peses pineng ayan tame thana an ponji aphan pusi neli bor-ilo. Amatsi neli numet tame ludun choksi la alanglitum aphan rescue kuri aphan neli bor-ilo pen laso along gari jene jene thap pensi dak Bokajan thana an vanlo ke physical pini treatment setment aphan enlo. Amatsi nelitum non abangke dak FIR papidun masi. Te nangliphan ko dak dak nangketheng ko? Neliphan nangketheng, rod pen nangketheng do la, 16 ne 20 mm ne rod pen nangketheng do la dak sarita, tinta sarita, sarita silai do. Anke arlong pen nang pini nangkevar dak ero do. Pen laso nangketheng do. Lahai nangketu nangkesak do. Laso pini mane banghini amonit aphan pu ke rescue kuri kepon. Laso nelitum ekdom menmen man nangkechok nangkethengdun dokok. Te halatum aphan nangli pangthekthekji ma? Oh, neli pangthekthek. Amen lasi pangthekji ma? FIR ta neli long ta tok lo. Pini ke Bijoy Singh ke lasi mastermind. Mastermind. Leader. Anke laso along cherapdun abang korte Ajoy Singh pu do. Anke non inut do, non inut banghini amen neli non neli confuse lo, neli pini ke toktang do, nangtum nai pute FIR copy neli nanglitum aphan apilo nangpithekji. Te nangli ahin pen latum aphan kopi puji, ahokpet kangsai nangtum ma kopi? Neli CEM sir aphan neli kachiningri kangtung abangke lapu-an lo. La alanglitum pini arnisi nini pen alam ta kali. Kedamtang chiklo jon aphrang aphrang ta latum drugs case pen ta pini a-case pen ke jail kedam kedo. Lason thaksi latum hardware dukan solaibom dak Sukhanjan BK Hardware pu, lasi latum a-license ke forever masi pipedet ni lapen business ke paklem pedetji aphansi neli pini chiningri lapen ako latum aphan ain ateng pen bisar kinda kuri nang. Pini dak Bokajan mane Sukhanjan angkang arlo nelitum officer aphan manhandle mate ketheng chok nelitum chetheklongsi nelitum prapjin pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council officer atum aphan dak nelitum nangsun-etlo, si ningduklo latum atum song klem kejanai pulo. Ate trading license ke lake anuttin ta nangji. Trading license ke methang jongjung aphan lake government revenue lake. Labangso government revenue ke drive aphan nangtum pini adap lang apor vanglo. Lasi latum abangke dak Sukhanjan nangsunsi, itum superintendent pen chenglok pen all inspector atum ta vangsi. Tana alangtum a-intention abangke latum dak kethanji pu rat aphan. Je ilitum dak majok business ba ajat abepar behalo klem sitame nangtum trading license do nangji. Lasi trading license a-fees ke ningkan isi lump sum achar suwe lake. Trading license ke, trading license a-fee lason professional tax. Lason professional tax nelitum government officer, Karbi Anglong Autonomous Council officer atum anta nelitum jongjong anta chipi nangne lake every month nelitum professional tax ke. Thik lason thaksi nelitum bepar daro keklem atum an nelitum dak duri pu ningje damde, barang atum business klem longle nelitum pu amde. Lasi nangtum klemnon, ajar business klemnon, legally a business an keklemnon, we have nothing to say. Dei, nelitum ajok against ta nelitum kali. Sitame nelitum revenue drive kenangkok ke Karbi Anglong Autonomous Council a revenue aphansi nelitum keklem, lake nelitum Karbi Anglong Autonomous Council authority pen order si nelitum dak keklem. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council officer aphan kechok ke, itum jongjong ale nangkechoklo, bonta Karbi Anglong Autonomous Council aphan langplot si latum lason behave lo, lasi labang itum compromise dolo ke itum ke. Itum non het jong itum FIR te kilo, itum SDPO, OC atum chingvaisi, itum dak Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary aphan direction nangpisi itum dak, itum officer atum anta itum nangsun, itum nangsunlo, itum Deputy Secretary, Secretary atum dak vangsi, itum chingvaisi itum la kechokche abangphu. Anuttin aphan ke itum chokche pu amde, seta kechokche vek abangphu aphan nep nangji, ing nangji, so that next time this kind of incident should not happen. Lasi nelitum son chingvailo, lasi laso ateng pen arrest arrest lo, lasi nelitum FIR ta nelitum pejir-etlo, lasi nelitum kachiningri abang ke lapu-an lo, nelitum ke peaceful si son thaksi Dokmoka, Parkhowa, Langhin, Parkhowa ta sob dambomlo. Bang buja buji do anuttin ta, oh, Karbi Anglong anuttin ta isi respect pensi, oh, nangtum vanglo melo. Lasi anuttin ta provincial tax ba trading license kave atum an ke, oh sir, nangtum vanglo ning aronglo pusi anuttin ta pu. Sipin ta dak la Bokajan along sabo inut banghini kechokche gundami pen keklem ajok dak nangpasiksaklo, lasi itum peaceful environment nang disturb dunlo, na peaceful environment nangpaheno dundaklo, itum keklem kedam ta nangpademoralize dunlo, inut banghini gunda atum aphan pen. Lasi lahai gundami adukani atum abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, itum Honorable CEM sir aphan itum information pipo, nelitum chingvai dampo, latum a-license ke nelitum ingthan lappo. Latum ke license kelong, trading license. Itum hadak a-rules do, lahai gundami keklem atum an, itum a-officer aphan misbehave pulote, kosonsi itum latum aphan kipilang. Lasi la gundami keklem, Karbi Anglong Autonomous Council aphan kelangplot, ka-misbehave, respect thekthe aphan an ke nelitum ke lake compromise, lapen trading license ta latum aphan ke nelitum pipelo, pi-un-elo lake. Nelitum nangthandaklo. Lasi anuttin heno de, anuttin non tribal mesen, anuttin aphan pu amde. Tim biji tu keheno atum aphan si song repi nanglo. Lasi nelitum continue ji, laso drive abang ke, laso revenue drive, nelitum laso information kipi public aphan awareness aphan nelitum continue ji. Nelitum will not stop. Nelitum will continue. Laso abang ke. Penap ta doji, penapdik ta de, kai nelitum doji labang ke. Laso nangpaphere dun, nangpa-demoralize, lason gunda nelitum pherere. Nelitum pherere labang ke. Lasi nelitum laso akam abang continue ji, nelitum officer atum anta, penap pen some, penapdik some, kai ta nelitum continue ji. Son thaksi Bokajan chot ta kali, Khatkhati chot kali, all West Karbi Anglong pen damji, lasi nelitum abang ke isi awareness pidamji, ke anuttin a-businessman atum an sitame nangtum klemnon, chochodame, thakme, dome, sitame trading license ke nangtum en nangji pu nelitum awareness nelitum piji, anuttin aphan sitame. Sitame gundami akam nelitum ta chechakche, lapen ako son nelitum officer aphan ketheng kechok, mishandle ke nelitum ta la compromise me, lapen nelitum ta korekri labang ke. Lason gunda ke nelitum pherere. Itum Karbi Anglong Autonomous Council itum CEM sir do, itum EM atum do, alangtum ta aning duklo, lason ke chiplang pledet nangji apot alangtum ta duklo. Lasi choklo damtang damtang, lasi non next time ke lason abang ke majok a-businessman ba trader atum sitame lason abang repeat pledet nangpo, lasi neli ahin pen choningrilo, anuttin ta nelitum majok against damde, keklem ke majok business klemnon nelitum pu amde labang ke. Sitame lason abang ke nang repeat dun, lason a-peaceful environment pen nangpaheno dun nangne. Lahelo neli ahin pen nangji. Thank you so much. Lo ingdoi pala palo dopiklo, lasi non itum Principal Secretary order ateng pen itum dak ako medical check up ako damthupo, mama si arlong ta war, mane arlong pen war lo atum aphan ingdoi pala palo dopiklo, kat plunglo, mane ekdom mane tuluk mati. Ko mane gundami atum akam si patuluklo, lasi non medical check up damthupo, lasi ako inut tok bisong itum korte, itum korte ke areng sopiklo, alang alang itum korte aphan ke avi aphiklo, alang abang kerap dundaklo ke alo, amen kopi meng to? Mohen Tokbi. Alangli helo Mohendro Tokbi lo, lasi itum korte kedokoksi, alangli itum korte kedokok ajoine si, ilitum inspector aphan abang ke apran si karmut daji pulo, ta alangli cherai dunthip, lasi alangphan chorolo, alangphan nia klong na choro parpiklo itum officer ahin pen sitame, mane Karbi Anglong Autonomous Council ahin hui pen sitame, alangphan choro parpiklo alangli, alangli itum officer aphan nang sep pidun, apran nangpajok pidun pen alangphan chorolo, lasi alangphan to penang thengchoklo, avi abik thulo, chunulo, lasi la OC atum sitame, alang ahin pen ta FIR chipilo, lapen nelitum officer aphu ahin pen sitame FIR nelitum pilo. Lasi kechokche amonit aphan nelitum ke lake, nelitum ke compromise nai, lapen nelitum do. Lalo. Sir, laso case along ke mastermind mate leader ke Bijoy Singh pu, tangte alangliphan kopi step nangtum dengponji? Lahelo lake law ateng pensi action enponpo, nelitum law ateng pen jitu keklem ni akam ke, lake nelitum ke reading ave, law ateng ke lasi ladak OC atum do, law legally si la klempo, nangtum action enpo kopisi klem, la alangtum pensi klempo legally. Nelitum angkha kangke ta along non ateng ke lasi Sukhanjan non pini jitu case koklo labangso alam pen apot ingkir lapji pusi alangtum abang pulo. Ingkir pe pusi pulo. So, kotha mami. Lake Sukhanjan o Bokajan o Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction ke lake. Mayok order pine dukan angbong lapji trading license nelitum pipe pen mayok ningje di. Lake Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction lake. Lake Bokajan Sukhanjan Karbi Anglong ke lake. Karbi Anglong hempi ke lake itum Autonomous Council authority lo. Lason betul authority mana man pipe atum lo. Lake kechokche nai atum lo. Kechokche nai abangsi ningje lo lake. Koson lo kangkir ko lake. Itum jurisdiction Karbi Anglong arlo lake kosonsi kenangji lo itum ingkir leji puke. Alangtum kopi alam si protest ko. Nelitum ajok aphanta Karbi Anglong Autonomous nelitum misbehave, bang tonteng kithe, nelitum adukan by force nelitum pon omde. Nelitum pini kevang ke, nanglitum anuttin akorte ingjir a-business keklem atum an sitame revenue aphan lake. Nelitum jongjong ale aphan kali, government revenue. Tax pulote GST ta tax lo mati. Di, ba Assam government no, Karbi Anglong government no lake isi tax kepipo lake. Nelitum methang jongjong tax kepilo. Tax ke la compulsory majok aphan sitame lake. Tax nang ta pi, neli ta pi, majok ta pi tax pulote. Ma kali ma. Lasi lake kechokche nai atum lo, nelitum bon lapji ajaji po, nelitum protest, kopi alam si alangtum protest po. Lake mane ale kave nai alam lake, lake nangji, lake nangji atum. Sir, tangte nanglitum kecheck ke vangbom ahut, theklor si penang anang dukan atum ke chibon lap iti, tangte laso dukan aphan nangtum kopi step dengponji? Kali alangtum chibon lap sitame nelitum continue ji lake. Alangtum karon e. Pini vang bon chek tahai, penap vang bon chek tahai, seta ingpuji ke la. Nelitum kaita vangji ke. Nelitum nong manpower do mati, nelitum manpower do kaita check ji. Nelitum alangtum aphan dak nang check ke, adukan ingkir noi pu aphan nelitum nang vang kali ke. He si information kepi, awareness kepi je nangtum Karbi Anglong jurisdiction arlo kedo-an ke. Itum non tribe Karbi atum ta nelitum NOC nang mati. Neli jongsi pini dukan behar bi pe NOC. NOC mane in lieu of trading license. Trading license alar ke neli jongsi neli Karbi lo. Neli Arleng lo itum ke. Ilitum Arleng pu sitame, ST Hills aphan. ST Hills atum sitame dukan biji pulote isi lamsam NOC a-fees pinei mati. Bisi si 500 throk. Nang ningkan isi pen 500 pi-un mati. Di, itum sanghan chojor ajat chojor itum ningkan isi pen 500 pinei mati. Akur rang he, itum 500, 600 lason itum charge NOC a-fees lam de mati. Thik ason thaksi trading license fee ta alag alag anghe mati itum. Akur rang he, lamsam ningkan isi a-fees je Karbi Anglong Autonomous Council along lake isi a-revenue ili lake isi council a-exchequer dam pe daksi itum joma nang mati. Ala, lake sumal hai ke di, gundami atum ala. Itum ka spread thap he. Je nangphang hudun, nangphang hudun dakji. Laso peaceful environment nangpavidun dakji aphansi kisuman intentionally klem lake. Lake suman ning kehut atum klem thap. Lake nelitum chechak si nelitum phere di. Labang ke arlo nelitum, we will continue. La revenue driver abang. Te jongsi la nanglitum check bo awareness pibomlo, awareness pibomlo si la alanglitum chislam dedet pulote nanglitum kopi lake klem? Lake la, legally dampo, jongsi pipe, jongsi elam arjuje, patai thom phli pho throk dampo, jongsi arjuje pute lake dukan ingkri check, itum aron ta do. Itum dukan ingkri check po, ta mane lang. Karbi Anglong nang pipe mane nelitum hale aman nangpipe lo Karbi Anglong Autonomous Council alangtum authority. Ilitum authority lo dak Karbi Anglong pulote dak East West Karbi Anglong authority kethenei authority ke ilitum Honorable CM EM dolo mati. Council kachari atum halo mo Karbi Anglong authority kethenei ke itum council kachari atum halo mati.